teman-teman. Lala punya burung. Lala punya burung. Ada Lala, lovebird, parkit. Parkit namanya siapa? Nih, adik saya, nanam untuk Oh, ada berapa burungnya? 1, 2, 3, 4. 4. Lala suka yang mana? Yang warna apa? Suka makan kangkung. Yang warna apa? Yang biru apa hijau? Hijau. Warnanya hijau. Mana yang lucu sekali? Ini. Yang lambat ya? Iya. Sungguh bawa. Panggil untuk makan. Stop, makan. Oh yeah. Yeay. Kita tak warna apa? 佢唔食啊！ 食噶啦，乜唔食嘅？你揸住個葉揸住啊！放手放手，唔係佢咬嗰陣咧，你要放手啊！跟佢食多啲。係揸住咗咩啦？哎呀！佢中意食當中。有冇打黃色嘅？但係呢個菜唔到。得，得，食啊！得。你 Chó kìa. Hello，妹妹，去邊度踩單車啊？哇，咁快嘅！哇，你冇咁快啊！哇，咁快喎！ Hello，啊你好快喎！哇哇哇！ Wah, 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 lembut, wah, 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 wah,
加油！我飛翻到嚟啊！仲送翻嚟。媽咪有啲啲手瓜俾親啊！